Khublei ya phi waroh, pdiang burom o ya phi cha kani YouTube channel yong nga, Rose Phawa Family Vlog. E khublei o ya phi waroh kiwa pait ni video yong nga. Kyrpad o ya phi u kyrchan phi ya nga deiwa like, share, subscribe phi ya kani YouTube channel thymme yong nga. Tæ myntu ka sngi u lai ke o cha yung ka bei yong nga. Dep neitæ yow pynyoo o ya phi wa chet jam o wa u saru sdieh yow dih cha sngi i. Nyngkong sait khooid chwa ini u soh. Manda dep sait khooid ini u soh, dep tæ yow ah snieh chwa o. Dep tæ ah u rai na kamni. Dep tæ e se chini. Hap antad i phi chini lada boon u soh, e boon i chini, lada khajak u soh, tæ khajak i chini. Dep tæ kiñ bha kamni. Katu yow chet noh ini u soh. Pynheh chwa gas. Manda tyrta u, pynkhian wan ya ka gas e medium flame. Chet hadooh i bha u kamni kiñ lynger lynger. Manda sngat u kamni da i u, e se um soh jaw. Dep tæ kraiñ u yow miat lakhit bha u. Manda dep kraiñ, yow e se food color yow miat rong bha u. Kiñ bha yow miat rong. Pait katu da yow bang bha yow da miat rong bha u. Katu yow pynlait noh u poh klong. Katu yow biah noh ini ruti. Pait da dep i biah ini ruti, pait yow bang bha. Katu yow khait noh ini u saru, yow sdieh i. Katæ da dep i khait, da dang i khoh snieh ini u saru. Katu yow riah chwa i kamni, da dep yow sdieh i. Sdieh hadooh miat sro bha u, miat rong. Pait katu da i u. Manda i u ini u saru, yow ya dih cha noh i, tæ katu da poi i cha wa kut ini video. Ya chem wan i ha ka next video.